Aql-aɣ deg udrar aberkan, ur d-yeqqim ara usirif ɣezzifen akken ad naweḍ ɣer wasif Imudaɣ, i yenna Ɣerwas. Iḍ yezrin dagi i yensa Hacil d iserdasen-is. Wali kan isɣaren-inna amek i rẓen. Iwehha Uklis ɣer lqaɛa. Wwin abrid talemmast n yiḍ, ẓran dakken aql-aɣ neṭṭafar-iten, yenna Ɣerwas. Ineggez-d Wuklis seg uɛudiw-ines s tazzla, dɣa ḥebsen akk yimnayen tikli. Yekna ɣer yiwen akken n wesɣar yentan deg waluḍ, yesfuḥ-it, yufa-t dakken tirẓi-ines d tamaynut. Yerna yuẓa akken kra isurrifen, yufa iqecran n yisekla ɣlin ɣer tama tazelmaḍt n ubrid, dɣa yenneqlab wudem-is, yesseqḍeɛ tamuɣli-s. Yekker-d Wuklis, yuli ɣer uɛudiw-ines. Ilaq ad nɣiwel di tikli-nneɣ. Isɣaren, anegzum-nsen ur ffiɣen ara deg-sen waman. Kemmlen tikli-nsen s tazzla, ḍefren rrkeḍ i d-yeǧǧa Hacil deffir-s. Iqecran n tselnin-nni, ayɣer i t-id-yeǧǧa Hacil deg ubrid-is? Yesteqsa Ɣerwas ageldun. Ur yelli d Hacil i d-yeǧǧan iqecran, yerra-d Wuklis. D Uzmir i ɣ-d-yefkan izen deffir yis-sen. Yessusem ciṭ n tallit, yebɣa ad d-yini dakken Hacil yerna deg yiɣil n tyula-nsen. Ɣef waya ad yili umennuɣ d uqsiḥ. Ɣef waya ur ilaq ara ad aɣ-awin tasawent, neɣ mulac ad aɣ-fakken ur d-ittɣima yiwen. Mass Ageldun, Hacil yerna-d ɣer tyula arraw ikarazen n taddart Imesranen. Ur llin ara d imnayen, ur ssinen ad refden tikuba, ur ẓrin d acu i d tiyita n wuzzal, i yenna Ɣerwas. Yezzi-d ugeldun ɣur-s, yesseqḍeɛ deg wallen-is, yenna-yas: "Ini-asen i yimnayen, win ara walin yettazzal kan ur yeẓri ara anda ara yerr deg wannar umennuɣ, ur t-neqqen ara. Acku d yiwen n yilmeẓyen i yewwi Hacil si taddart Imesranen, ur yelli d acu i xedmen akken ad mmten." Yessusem ugeldun cwiṭ n tallit, iwala s igenni, dɣa yezzi-d ɣer umeqqran iserdasen, yenna-yas: "Ur ilaq ara ad tettuḍ dakken ṛeggmeɣ-as i wergaz-nni ad as-d-rreɣ mmi-s Afulay ɣur-s. Awal ad yeqqim di temgerḍt-iw." Imeslayen-agi yenna-ten-id Wuklis s leɛqel. D acu iḥulfa Ɣerwas dakken ayen yeffren deffir-nsen d timest akked wurfan iɛeddan tilisa n tesnagt. Mass Akalen yella ileḥḥu di tebḥirt n teɣremt-is, yugi ad iwali neɣ ad yemmeslay d yiwen. Yebɣa kan ad yeqqim kra n tallit d yiman-is. Yewweḍ-d ɣer yiwet akken n tzemmurt annect-ilatt. Tazemmurt-agi ssawalen-as tirgemt n Gisa. Win i tt-yeẓẓan d agellid Yenni, ass-n fi d-yuɣal si ṭṭrad i yerẓa afud n tgeldiwin yedduklen mgal-is. Yeqqim Mass Akalen seddaw n tili n tzemmurt, yenna deg yiman-is: "Ih, ih, tazemmurt-agi yeẓẓa-tt baba ameqqran Yenni, asmi i d-yerra iseɣ n tgelda n tɣaltin usammar. Xas akken zzin-as, yessexnuns-iten di teẓgi n ṭṭradat, yemla-asen d acu i yeswa wakal d umennuɣ." Iger-d nnehta qerriḥen. "Ma d nekk, nekk, agellid Mass Akalen, win yeṭṭfen tamurt yugaren timura seg udrar aberkan ɣer iɣeẓran n Tasilt, yusa-d umerway ad yesseɣli awal-iw, u ad yuɣal d asennan n lehlak di tgelda-inu. Ula d mmi yedda gar wid yurzen. Ur zmireɣ, ur zmireɣ ad t-id-ssufɣeɣ." Cwiṭ acemma kan tban tgelliḍt Tiziri, yemma-s n Uzmir, ad d-tleḥḥu ɣur-s s tikli yugaren alɣim akked truẓi. Tewweḍ-d sdat ugellid, tbedd s tsusmi. Twala-t ɣer wallen, teɣli-d tmeqqit imeṭṭawen si tiṭ-nni.